Nesledoval tě někdo? Ne. Pojďme ku mně. Máš návštěvu. Zmizni, ozvím se ti. Čo tu chceš? To byl Vyšváder. Sleduješ ma? Zjavně na to mám důvod. Vypadni. Ty se stretáváš s mafiánom a mne vyčítáš, že spím s Pálovou. Jsi ich člověk. Jsi rovnaká krysa jako babka. Rozprávame se u mňa. Prečo ma sleduješ? Pusti ma. Kto ťa na mňa nasadil? Nikto. Kúpili si ťa, preto nemôžeme nič vyšetriť. Si paranoidná suka. A ty za špinavá kurva. Kto si ťa najal? Prečo tu bol Vyšváder? Chcela som ti vám vysvetliť, ako je to so mnou a s Viktóriou. Chráp si, že chceš. Skončila som to. Vypadni. Mačo zasratý.